Ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, анхаҩы мҩалеи ӡылеи, фымцеи лашаралеи данеиқәыршәаха, ҳқыҭақәа рҟны инхо ирыцымлозар ирыгхаӡом. Гәдоуҭатәи адәыӷба аанҿасырҭа иҩахыкны иҟоу Лыхны аҳаблақәа руак аҟны инхоит 70 ҭӡы. Урҭ рышҟа инеиуаз аӡымҩангага ахьуашәшәырахаз иахҟьаны, лассы-лассы аӡыржәтә рыгхон. Иҟан мышқәак шьоукы-шьоукы инармоузгьы. Атехника ҷыда ахархәара зуны, уажәы уи иагу иабзоу ҟаҵоуп. Лыхны ақыҭа дууп, абри аӡы аганахьала, абри аҳабла авокзал ахықәахь инхо апроблемақәа иҟоуп, уажәгьы иаауп, аха нас излаҳалшо ала ҳаҿуп, ремонтқәак ҳарҿуп, ҳаԥхьаҟа агәыӷра ҳамоуп, нас иара алиниа аԥсахра. 70 ҭӡы инреиҳаны еиланхоит, нас атрубагьы усҟар иҭбааӡам, адиаметр хәҷуп, ҳаԥхьаҟа исҭрагь исҳәоит, агәыӷра ҳамоуп, иара алиниа иԥсахны изыхәҭоу еиԥш, атруба иахәҭоу иҵаҵаны адина, аҳәынҭқар дҳацхрааны адина иааҳҵап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ари аус анагӡараз ҳәарада ацхыраара ҟанаҵеит аҳәынҭқарра. Ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ иазгәеиҭеит иара убас ари аус аиҿкаара зыхәҭа алоу. Иҟоуп аҳаблақәа рҿы аиҭакра ауп, амҩақәа ҳахьырҿу ауп, ихаҳҵахьоу ауп, уи Ҳаԥшьыр ыҟоуп, уи Алгыҭ ыҟоуп, уи Џьымҿыӷ ыҟоуп, амҩоума, атруба аԥсахроума, астолб ргылароума, иҟаҵахьоу маҷӡам. Иҳацхраауеит апарламент адепутат Лакоба, убас ҳганаҿ дгылоуп араионный адепутат Парцхалиа ҷкәын, есымша ҳганаҿ игылоуп, даара ацхыраара ду ҳзарҵоит. Қыҭауаа рыхьӡала иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит. Ас еиԥш иҟоу аусурақәа мҩаԥгахоит Лыхны ақыҭа егьырҭ аҳаблақәа рҟынгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.